Терроризм ӕмӕ экстремизмы профилактикӕ, патриотон хъомылад, алыхуызон ӕнӕзакъон иугӕндты идеологийы фӕдыл ӕрыгон фӕлтӕры цӕуын ма уадзын ӕмӕ ацы фарстатыл ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы. Сарӕзтой дзы ӕнӕзакъон змӕлд Рёдан-ы ныхмӕ студентон акци. Ӕрыгон адӕмимӕ ныхас кодтой республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ. Ӕрдзырдтой социалон хызӕгты цы знаггад хӕссынц, стӕй ӕнӕзакъон змӕлд Рёдан фӕсивӕды кӕрӕдзийы ныхмӕ кӕй аразы, уыцы фарстатыл. Студенттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн бацӕттӕ кодтой социалон хызӕгты ӕдасдзинады тыххӕй сӕрмагонд зӕрдылдарӕн сыфтӕ. Мадзалы кадджын уазӕг уыд медицинон колледжы рауагъдон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг Мурасты Алыксандр. Мы должны работать не только с молодым поколением, с подростками, учащимися, студентами вузов, средних образовательных учреждений, но я считаю необходимым сегодня акцентировать работу, работу с родителями. Мы подготовили разного рода три памятки для родителей. Мы проводим сегодня, завтра родительские собрания. Мы должны все вместе сегодня объединиться и сказать, экстремизму нет. В России нет, в Северной Осетии нет, в медицинском колледже нет и должно быть. Поэтому двигаемся вперед по этому направлению. Рӕзгӕ фӕлтӕр мӕнг идеологийыл кӕй фӕцалх, сӕ хъуыдытӕ сын социалон хызты кӕй сзыгъуыммӕ кодтой, уыимӕ фӕсивӕды ӕнӕрхъуыды митӕй бахизыныл кусынц республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады. Барадхӕлдтытӕй фӕсивӕды бахизыны профилактикӕйы фӕдыл сидынц цӕрджытӕм. На территории России и нашей республики в частности участились случаи провокационных действий в отношении несовершеннолетних, призывающих их к противоправным действиям, дракам, экстремизму, хулиганству. Злоумышленники используют для своей деятельности различные информационные ресурсы, телеграм-каналы и социальные сети. В связи с этим МВД по Республике Северная Осетия Алания предупреждает, уважаемые родители, помните о недопустимости совершения вашими детьми необдуманных поступков, которые могут повлечь за собой не только административное наказание, но и уголовную ответственность. Это, в свою очередь, причинит серьезные правовые последствия для дальнейшей учебы и карьеры на государственной службе. Кроме того, это негативно отразится на репутации ваших родных и близких. Сегодня, в то время, когда сыны и дочери нашей необъятной России принимают участие в специальной военной операции, различные деструктивные силы делают все, чтобы расшатать обстановку внутри страны. Естественно, основной информационный удар приходится на молодежь, чтобы через них реализовать свои планы. В нынешнее крайне сложное время подобные действия недопустимы. Общество, напротив, должно объединиться и не поддаваться на всевозможные провокации.